Ndithi mandike ndinike imbali bantu bakuthi nani nibukeleyo nazi ngale ngingci kuthiwa kuTsotsa location. Sinentaba enkulu apha ekuthiwa nguMashikila endayipha igama. Inento ezininzi ezipha ezintle, kusinelwa kuyo, inemali ngaphantsi, nale mali inayo inenyoka. Sike sazama ke nabelungu abadila nento zemayini besuka ngapha eGoli nangapha kulamazwe aphesheya, bathi ngesikwazi butyebo upha buninzi kodwa ke ngongxaki inyoka ephaya. Nami ke ndithe bangayiphazamisi ngoba ingxaki laa nyoka ndiyazi i-dangerous, kanti kungawa wonke lo Tsotsa kuyoqhosha ngaphesheya enyaka nje uNtshangwe, kuyoqobhoka ngaphesheya kuMbongwana, mayekwe amali ihlale. Bese ndike ndenza icebo loba iGoli lizovuka apha ngelishwa ke mabaxole, wabebheke eGoli abantu kuba laa mali ayizuthindwa, nami uqobo ngendiyithinde mayihlale kanjeya lapha.